Tabii Akif'i konuşmak, hele arkadaşımız öyle bir geniş bir çerçeve çizdi ki onun bu kadar kısa sürede anlatmak zor. Biraz da zaman fukarasıyım. Bir İstanbul yolculuğumuz var. Ona yetişmem de gerekiyor. Biraz dereden tepeden konuşup İstiklal Marşı bahsini de açıp inşallah elimden geldiği kadar tanıtmaya çalışacağım. Tabii Mehmet Akif malum 19. yüzyılın sonunda doğdu, yetişti ve o dönemin şartları içinde ilk defa açılmış olan Baytar Mektebi'nde pozitif ilim tahsil etti. Baytarlık, tabiplik gibi bir şey aslında ve çok önemli. Hele hayvancılığın şimdiki gibi olmadığı, hem askeri alanda hem sivil alanda taşıma maksatlı hayvanların kullandığı bir dönemde baytarlığın bugünden çok daha önemli olduğunu söyleyebiliriz, veterinerliğin. Akif'in tabii aile ortamı, babası malum Fatih Camii müderrislerinden, şimdi Kosova sınırları içinde kalan İpek kasabasının bir köyünden, Sushitsa diye. Bir orman köyü aslında burası. Hayvancılıkla geçinen bir köy. Yani biz gittik gördük. Tam bir orman köyü. Böyle bir köyden babası geliyor. İstanbul'da tahsilini tamamlıyor. Tokatlı bir hanımla evleniyor. Bu hanım da aslında Buhara'dan gelen bir ailenin çocuğu. Ve Akif işte İstanbul'da Sarıgüzel semtinde Fatih'in doğuyor, büyüyor. Fatih Camii şiirini eğer hatırlarsak orada babasının kendisini ve küçük kardeşini, kız kardeşini sabah namazı için camiye götürdüğünü, uslu durun, eğer uslu durmayacaksanız gelmeyin dediğini. Tabi camiye kadar bu sözün dinlendiğini ama camide namaz başlayınca bunların bütün çocuklar gibi hallar üzerinde koşturmaya başladıklarını filan anlatıyor. O müthiş bir şiir ve Safahat'ın başına sebepsiz yere konulmamış bir şiir. Evet, Akif'in babası böyle birisi. Annesi yani biraz önce söylediğimiz gibi Tokatlı bir aileden geliyor. Anadolu hanımlarının özelliklerini taşıyan bir hanımefendi. Akif'in babasının Nakşi tarikatına mensup olduğunu biliyoruz. Evde biraz böyle bir hava var ama Akif'in de pek tarikatlarla arasının hoş olmadığını ama çok sayıda tarikat şeyhini, o dönemin önemli şeyhlerini tanıdığını, onlarla iyi münasebetler olduğunu biliyoruz. Onun bu tasavvuftan uzak durmasının sebebini ben biraz o dönemde, şimdi de buna ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Müslümanların akla, pozitif ilimlere ihtiyacından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani biraz akletmemiz lazım, düşünmemiz lazım. Bu dönemde ne yapılması gerektiği konusunda Batı dünyasındaki teknolojik gelişmeler, ilmi gelişmeler, bunları öğrenmemiz lazım. Ondan ötürü Akif'in daha çok akılcı bir tutum sergilediğini, akıl yolunu seçtiğini, bunu telkin ettiğini, bize hep ilmi öğrenmeyi tavsiye ettiğini biliyoruz. Sebebinin de bu olduğu kanaatindeyim. Yani tasavvuf biraz subjektif bir alan olarak ortaya çıkıyor. Halbuki objektif olmak gerekir Akif'in döneminde. Tabii Akif'in kendi şartları içinde, dönemi içinde Müslüman olarak kalmak ama modern dünyanın bilgisine ulaşmak, teknolojisine sahip olmak diye özetleyebileceğimiz bir görüşü var. Daha önce bu görüşü bu kadar yüksek sesle savunan olmuş muydu? Bunu bilmiyoruz. Yani daha önce belki Akif'e prototip olacak Cevdet Paşa var. Cevdet Paşa tam bir Osmanlı aydını. Tabi Batı şeyini de biliyor, lisanı da var.
Ama Akif kadar yüksek sesle konuştuğunu söyleyemeyiz. Akif gerçekten bunu yüksek sesle, hatta haykırarak yapmaya çalıştı. 1908'e kadar çok Akif meşhur birisi değil edebiyat alanında, fikir alanında. 1908 meşrutiyetinden sonra, hemen bir ay sonra, Temmuz'dur biliyorsunuz, Ağustos ayında Sırat-ı Müstakim mecmuası yayınlanmaya başlanıyor. Ve Akif bu mecmuada hem baş muharrir, baş yazar, hem de şiirler yayınlıyor. Ayrıca da hepinizin bildiği gibi böyle tefsir diyebileceğimiz Kur'an-ı Kerim açıklamaları yapıyor. Aslında o dönemde çok ehil kişi olduğunu düşünüyoruz. Yani medreseler faal, çok buralardan yetişenler var ama Akif'in yaptığı tarzda tefsir yapanlar, Kur'an-ı Kerim'in yorumlayanlar diyelim, hadi tefsir biraz iddialı gibi görünüyor ama pek kimse de yok. Sırat-ı Müstakim Sebil-i Reşat'a baktığımızda onun faikiyeti anlaşılabiliyor. Ve Akif'in bu dergide yayınlanan ilk şiiri biraz önce söylediğimiz Fatih Camii şiiridir. Bu da tesadüf olmamalı. Akif bilerek, isteyerek bu dergide ilk olarak Fatih Camii şiirini yayınlamıştır. Ve 1924'e kadar o dergi çeşitli aralarla yayınlanıyor. Bazen İttihatçılar kapatıyor. Cumhuriyet'ten sonra kapandığı oluyor. İşgal döneminde kapandığı zamanlar da var. Ve Akif ve arkadaşlarının, bunlara şimdi İslamcı diyoruz. Ama o zaman İslamcılık diye bir kavram yok. Yayın organı bu. Bütün İslam dünyasına dağılıyor. Türk dünyasında yaygın olarak okunuyor. Çünkü alfabe birliği var. Ve alfabe fonetik alfabe olmadığı için kelime nasıl yazılırsa, yani yazılışı aynı, okunuşu farklı olabiliyor. O yüzden Buhara'da da, Semerkant'ta da, Kazan'da da, Kırım'da da okunup anlaşılabiliyor ve Akif ve arkadaşlarının fikirleri oralara da yayılıyor. Aynı şekilde oralardan gelen yayınlar da İstanbul'da, Anadolu'da, Osmanlı ülkesinde takip ediliyor. Mesela Kasıbralı İsmail'in Bahçesaray'da yayınladığı meşhur Tercüman gazetesi. Kırım'dan çok İstanbul'da satılıyor. 5000 adet deniliyor ki İstanbul'da satışı az bir şey değil. O zamanın gazetelerinin birçoğu belki bundan biraz fazla, biraz az satıyor. Tabii o gazete haftalık bir gazete, günlük değil. Yani böyle iletişimin güçlü olduğu bir dönemde Akif şiirlerini, fikirlerini yayıyor ve ciddi bir etki bırakıyor. Mehmet Akif'in işte bu meşrutiyetten sonraki yazdıkları şiirlerini ilk defa 1911'de Safahat 1. kitap yayınlıyor. Sonra 12'de Süleymaniye Kürsüsü'nde, işte onu takip eden Fatih Kürsüsü'nde böyle peş peşe kitapları çıkıyor. Bunlarla da haklı bir şöhrete kavuşuyor ve İslam şairi olarak tanınıyor. Bu önemli. İslam şairi sıfatını sadece Mehmet Akif'e verildiğini görüyoruz. Başka hiçbir şairimize böyle bir sıfat verilmedi, böyle adlandırılmadı. Hatta Yahya Kemal'in onu biraz kıskandığını, şöyle dediğini, onunla ahbaplık edenler yazıyorlar. Ya Mehmet Akif İslam'ın fıkhının şairi. Yani o ilmi halinin, fıkhının şairidir. Gerçek İslam şairinin, yani kendisini demiyor da, ben demiyorum, anlayın manasına, benim aslında demek istiyor. Tabii şiir açısından yaklaşırsak biraz Yahya Kemal'in dediği doğru. Ama Yahya Kemal'in Tanpınar tarafından eleştirilen yönü de şu: şiir Mehmet Akif'i takip etmeye başladı. Onun gibi şiirler yazmaya başladı. Şiirine yazık etti diyor Ahmet Hamdi Tanpınar. Yahya Kemal'in çok önemli bir talebesidir o. Bu doğru mu? Doğrudur. Çünkü mesela Mehmet Akif Süleymaniye Kürsüsü'nde kitabını 1912'de yayınladı. Yahya Kemal 1950'li yıllarda Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirini yazdı.
Tabii bu mekan birliği bir şey olabilir mi? Benzerlik, ama muhteva benzerliği de var. Yani Mehmet Akif'in bir toplum tasavvuru, millet tasavvuru bu Süleymaniye Kürsüsü'nde, şiirinde görünüyor. Bu tabii biraz teoriden çıkarak yapılan bir tanımlama. Yahya Kemal de biraz hayattan çıkarak, yani halk neye inanıyor, nasıl bir kültür içinde yaşıyor, ondan çıkarak söylediği bir söz var veya bir tanımlama var. Bu da Süleymaniye'de bayram sabahında. Bunlar birbiriyle çok kesişiyor aslında. Birisi tüme varım, öbürü tümden geleyim gibi. Yani Mehmet Akif'inki biraz tümden gelim. Yahya Kemal'inki ise yani yaşananlardan çıkarılmış bir millet tasavvuru diyebiliriz. Evet, hızlı olmak için yine bir benzetme daha yapalım. Kendisinden sonraki bütün fikir şiiri yazanları Mehmet Akif etkilemiştir. Yahya Kemal bunlardan biri bence. Yahya Kemal'in birkaç şiirinde, birkaçtan da fazla şiirinde bu etki görülüyor. Necip Fazıl'ın da 1940'lardan sonra yazmaya başladığı, işte Sakarya Türküsü, Muhasebe falan gibi şiirler de Mehmet Akif tesirini görmek mümkündür. Necip Fazıl'ın ilk şiirleriyle bu şiirler arasında ciddi bir fark var. Ve mısra uzunluğu dahil olmak üzere, ifade edilen fikirlerin benzerlikleri dahil olmak üzere Necip Fazıl'da da bir Mehmet Akif tesiri görebiliriz. Ama bu büyük şairlerin birbirlerinden etkilenmesi öyle çok açık bir şey değildir. Yani yeni bir ifade ile, yeni bir üslupla kendi üsluplarıyla ifade ettikleri için bu tesir çok hissedilmez. Ama dikkatli bakılırsa gerçekten bunların önünde yürüyen şahsiyetin Mehmet Akif olduğunu söyleyebiliriz. Diğer isimlere geçmiyorum. Değerli arkadaşlar, Mehmet Akif bu şekilde işte İttihat Terakki'nin yaptığı o ikinci meşrutiyet darbesi, ondan sonra çıkan yayınlar ve arkasından Osmanlıların yaşadığı macera, önce Libya'nın işgali, Trablus, o zaman Trablus diyorduk biz oraya, Trablusgarp, arkasından Balkan Harbi 1912, onun arkasından Birinci Dünya Savaşı, Cihan Harbi, sonra milli mücadele. Mehmet Akif bütün bunları yaşamıştır. Bütün bunlarla ilgili yazıp çizmiştir. Balkan Harbi onu çok meşgul etmiştir. Çünkü şimdi Kosova, işte Makedonya, Arnavutluk, buralarda kalabalık Arnavut nüfus var. Babası üzerinden bu Arnavutlara çok sert ifadelerle hitap etmiştir. Hani ben ki Arnavudum dedikten sonra söylediği şeyler Akif'in Arnavutlar için gerçekten yenilir yutulur şeyler değildir. Balkan Harbi böyle. Balkan Harbi'nden sonra Mehmet Akif ve o zamanın birçok önemli şairi, bunların içinde Abdülhamit Tarhan da var, Üstad Ekrem de var, Ercüment Ekrem, işte Cenap da var, bir sürü o zaman önemli şairleri. Bunlar Milli Müdafaa Cemiyeti diye bir yarı resmi dernekte bir araya getiriliyor ve halkın mukavemetini güçlendirmek için bunlardan yararlanılmak isteniyor. Mehmet Akif de bu neşriyat heyetinin katibi umumisi, genel sekreteri oluyor. Ve ona ilk verilen iş de İstanbul'un Selahattin camilerinde vaaz etmek oluyor. Yani aynı bu şeydeki gibi, tefsir mevzuundaki gibi birçok bu camilerde işte o zaman dersi am denilen, yani herkese hitap eden, konuşmalar yapabilen alimler var. Ama bu vazifeyi Akif'e veriyorlar. Çünkü biraz önce Cahit'in söylediği gibi yani bugüne ait bir şey söylemiyor bu vaazlar, bu hocalar. Akif ise bugüne ait şeyleri söylüyor. Dünü bilerek bugüne ait şeyleri söylüyor. O yüzden Akif'i çıkarıyorlar. O işte Bayezid Camii'nde başlıyor. Bütün neredeyse Selahattin camilerde konuşuyor. Arkasından malum Birinci Dünya Savaşı var. Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle vazifeler alıyor Mehmet Akif. İşte Berlin'de Almanları esir düşen Müslüman askerlere irşad için gidiyor. Arabistan'a gönderiliyor. Çünkü Hüseyin'in isyanı tahmin edilmeye başlanıyor. Yani Hüseyin'in bir halt edeceği,
İngilizlerle anlaşmak üzere olduğu Osmanlı merkezi tarafından öğrenildiği için oradaki emirlerle görüşmeye gidiyor bir heyet. Bu heyette Akif de var. Tabi orada İbn-i Reşid, Necid emiriyle görüşüyorlar. Fakat Suud emiri söz verdiği halde Riyad'da bulunmuyor. Veya Hail'de, tam bilmiyorum merkez o sırada. Bir sahil köyüne, kasabasına gidiyor ve görüşemiyorlar. O zamandan anlıyoruz ki Suudlar zaten İngilizler tarafından bir şekilde bir yöne sevk edilmişler. Dönerken de Çanakkale şehitlerine şiirini yazıyor Mehmet Akif. Bu çok önemli bir metin. Savaş devam ederken yazılmış, zafer haberi üzerine yazılmış bir şiir. Ama Mehmet Akif bunu 10 yıl yayınlamıyor. Bu da ilginç. 1924 yılında, Temmuz ayında ilk defa yayınlanmıştır bu şiir. Ve Mehmet Akif'in bu dönemde yaptıkları, ettikleri aslında onun milli mücadeledeki yaptıklarının da bir başlangıcı oluyor. Bu resimde Mehmet Akif'in milli mücadele yıllarında çekilmiş bir resim. 47 yaşında bu resim çekildiğinde. 50 yaşında Ankara'dan ayrılıyor. 3 yıllık bir Ankara macerası var. Mehmet Akif milli mücadeleye davet edilen ilk şair ve yazar. Yani Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılmasına kararlaştırıldığında Mustafa Kemal Paşa Mehmet Akif'i tahsisen davet ettiriyor ve bunu Ali Şükrü Bey'e yaptırıyor. Ali Şükrü Bey Karakol Cemiyeti'nin kurucusu, bir kardeşi var. Karakol Cemiyeti milli mücadeleyi destekleyen gizli bir teşkilat. Enver Paşa ve arkadaşları İstanbul'dan ayrılmadan Kara Kemal ile Kara Vasıf'a bunu kurduruyorlar. Yani İttihatçılar da biliyor ki mütarekeden sonra bir şey olacak, yani mücadele başlayacak. Onun için böyle bir gizli bir cemiyet oluşturuyorlar. Hatta iddialara göre Mustafa Kemal Paşa'yı Anadolu'ya geçiren de Karakol Cemiyeti, yani bu altyapıyı kuran, işte hem padişah hem hükümet hem diğer tarafları ikna eden ve geçirilmesinde büyük rol oynayan da bu cemiyet. İşte bu cemiyetin kurucularından biri Ali Şükrü Bey'in kardeşi. Ali Şükrü Bey işte Akif'i derginin idarehanesine geliyor ve davet ediyor. Diyor ki Mustafa Kemal Paşa senin Ankara'ya gelmeni istiyor. Mücadelenin manevi cephesinin tahkimi için sana ihtiyaç var. Akif bunu kabul ediyor ve arkadaşlarına diyor ki ben gideceğim, siz de arkadan, Eşref Edip'e daha doğrusu, arkadaşlar demeyelim hepsine. Çünkü dergiyi ikisi birlikte çıkarıyorlar. Ben gideceğim, siz arkadan gelin. Yani derginin malzemelerini toplayıp arkadan gelin. Bizim Anadolu'da bulunmamıza ihtiyaç var diyor ve 10 Nisan tarihinde yola çıkıyorlar. 10 Nisan 1920, yani Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından 13 gün önce. Tabii o zamanki imkanlarla bir faytonla yola çıkılıyor. İşgal bölgelerinden bazı yerlerden yaya, bazı yerlerde at üzerinde filan gidiliyor. Bilecik'ten sonra Dekoville ile Eskişehir'e kadar, yani demiryolu üzerine hareket edilen elle bir şey var, cihaz. Ve Eskişehir'den bu tarafa da trenle geliyorlar ve 14 günde Ankara'ya ulaşıyorlar. Tabii okur yazar arkadaşlarımız burada çoktur. Bu Hakimiyeti Milliye gazetesi. Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya gelince böyle bir gazete çıkarıyor, Hakimiyeti Milliye. Bu 5. sayısı Ocak ayında. 27 Aralık'ta geliyor malum. Ocak ayında gazeteyi çıkarmaya başlıyor. Bu 5. sayısı ve sağda Hilafet ve Alemi İslam başlıklı bir başyazı var. Bu aslında milli mücadelenin başlangıçtaki stratejisini anlatan bir yazıdır. Yani Anadolu'da bir mücadelenin ancak İslam dünyasıyla dayanışma şeklinde, hilafet otoritesinin koruyuculuğu altında sürdürülebileceği konusundaki bir beyan bu. Ve burada en çok atıf yapılan da Hindistan Hilafet Komitesi. Bizim aydınlarımız bunu anlamadı diyor. Dünyada bu işi kimse anlayamadı. Hint Müslümanları bunu anladı deniliyor bu yazıda. Ve İngilizlerin hilafetin 20. yüzyılda birden ön plana çıkmasını anlayamamaları konusunda da diyor ki siz diyor bütün alemi İslam'ı sömürgeleştirmeye kalkıştınız.
hilafet o yüzden önem kazandı manasına gelecek ibareler yer alıyor ve biraz önce söylediğimiz gibi milli mücadelenin başlangıçtaki adeta stratejisi, ideolojisi bu makaleyle çiziliyor. Böyle bir makalenin Mustafa Kemal Paşa tarafından yazılmış olacağını bu işten anlayanlar söylüyor. O yazmamışsa bile mutlaka onun yazdırdığını söylüyorlar. Yani onun talimatıyla, direktifiyle. Böyle bir makale yazıldığı için Mehmet Akif Anadolu'ya, milli mücadeleye katılmak için ilk davet edilen şair ve yazardır. Bu mücadelede ancak İslam şairi bir rol oynayabilir, sonuç alıcı bir rol oynayabilir. Bu düşünüldüğü için bir kurmay öngörüsüyle Mehmet Akif Ankara'ya davet ediliyor. Bu Ankara'ya gelişle ilgili kendisiyle yapılmış bir konuşma 1936'da Feridun Kandemir yapmış. Evet arkadaşlar, bu Hakimiyeti Milliye'nin 28 Nisan 1920 tarihli sayısı. Yani Büyük Millet Meclisi'nin açılışından bir sonraki sayı. Çünkü bu gazete haftada bir yayınlanabiliyor. Genellikle 2 sayfa, 4 sayfa. Bu biraz daha 8 sayfalık bir gazete. Neden? Büyük Millet Meclisi açılmış. Büyük Millet Meclisi'nin açılış haberi. Sağ tarafta Büyük Millet Meclisi başlığı altında. Meclis nasıl açıldı? İşte Hacı Bayram'da Cuma nasıl kılındı? Önde efendim sakalı şerif, arkasında Hacı Bayram'ın sancağı, işte Kur'an-ı Kerim, ondan sonra Ankara'daki erkan, askeri, sivil erkan, işte mebuslar vesaire, meclise kadar nasıl yüründüğü, işte mecliste neler olduğu, nasıl dua edildi, kurban kesildi filan uzun uzun anlatılıyor. Bu sol tarafta da Büyük Millet Meclisi'nin memlekete beyannamesi var. Reis Mustafa Kemal imzasıyla. Burada da özetle şöyle deniliyor. Biz Ankara'da bir araya gelmiş olanlar asla padişaha, halifeye karşı değiliz. İstanbul esirdir. Biz onun için mücadele ediyoruz. Bundan farklı bir şey söyleyenler İngilizlerin emellerine hizmet ediyor. Ve İngilizlerin ekmeğine yağ sürüyor manasında bir beyanname. Bütün Anadolu'ya dağıtılmış bir beyanname. Ortada da küçük bir haber var. Yine okunuyordur herhalde. Okuyan var mı? Ahmet Fevzi Paşa. Ankara'ya o sırada çok gelen var. Yani İstanbul Meclisi kapatıldığı için İstanbul'daki milletvekilleri. Onlar meclisin tabii milletvekili sayılıyor. İşte Osmanlı hükümetinde görev almış, genel müdür olmuş, şu olmuş, asker olarak belli bir rütbeye ulaşmış kişilerden Ankara'ya gelenler oluyor. Onlarla ilgili bir liste var. İşte şu mebus geldi, bu mebus geldi, o öbür genel müdür geldi falan feşmekan diye. Fevzi Paşa'nın Ankara'ya gelişi önemli. Çünkü bu Fevzi Paşa, Fevzi Çakmak, Ahmet Fevzi Paşa, milli mücadelenin resmen 3 komutanından birisi. İşte Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Fevzi Paşa. Genelkurmay'ın önünde böyle bir heykel var zaten. Üçlü bir heykel var. Ortada Kemal Paşa, bir tarafta Fevzi Paşa, öbür tarafta İsmet Paşa. Fevzi Paşa İstanbul hükümetinde Harbiye Nazırıydı. Hükümet düşünce, işgal yüzünden Ankara'ya geliyor. Törenle karşılanıyor gardan. O zaman gar değil, istasyon tabii. Meclise getiriyor. Mecliste bir konuşma yapıyor. Padişahın selamını milletvekillerine getiriyor filan. Çok önemli. Milli mücadelenin askeri harekatlarında asıl kurmay zekası Fevzi Paşa'nındır. Hem Sakarya'da hem Büyük Taarruz'da Fevzi Paşa çok önemli. O yüzden onun Ankara'ya gelmesi bir gazete için gerçekten haberdir. Yani Fevzi Paşa'nın Ankara'ya gelmesi özel önemi olan bir haberdir. Ve o haber yapılmış. İkinci bir haber de Mehmet Akif ile ilgili olan haber. Mehmet Akif ile ilgili olan haber işte bu İslam şairi Akif Bey. Bu kısa metinde 4-5 kere İslam şairi, İslam'ın hakim şairi filan diye geçiyor ve Akif bu İslam şairliği üzerinden övülüyor. Onun milli mücadeleye büyük katkılarda bulunacağı, işte manevi cephesini kuvvetlendireceği filan bu metinde izah ediyor. Yani Fevzi Paşa bir asker olarak
Mehmet Akif de bir şair ve yazar olarak, sivil bir şahıs olarak bu gazetenin haberinde yer alıyor. Mehmet Akif Ankara'ya geldikten sonra, tabii o Ankara'ya geldiği gün 24 Nisan günüdür. Ali Şükrü Bey, Mehmet Akif, Akif'in büyük oğlu Emin 9 yaşında. Meclisin girişinde Mustafa Kemal Paşa ile karşılaşıyorlar. Paşa yani Akif'i görmekten memnuniyetini belirtiyor. İşte hoş geldiniz, beş gittiniz diyor. Uzun uzun oturup konuşacağız. O sırada başka bir yere gidiyor Paşa. Böyle bir ilk görüşme oluyor. Sonra da tabii çeşitli görüşmeler oluyor. Akif Ankara'ya geldikten sonra bu İslam şairi sıfatıyla memleketin birçok yerinde dolaşıyor. Vaazlar veriyor. Burada Kastamonu civarında verilen vaazlarla ilgili bir haber. Kastamonu Nasrullah Camii kürsüsünde verdiği vaaz Mehmet Akif'in çok ünlü. O zaman çok sayıda basılıyor. Cephelerde her yere dağıtılıyor. Yani binlerce nüsha dağıtılıyor. Özür dilerim. Anadolu'da ihtilaflı bölgeler var. Bazı yerlerde isyan denilebilecek hareketler var. Mehmet Akif bu İslam şairi sıfatıyla burada konuşuyor. Aydınlatmaya çalışıyor. Bu mücadele bir iddiaçı hareketi değildir diyor. Bu bir vatan savunmasıdır filan gibi. Ve genel olarak da etkili oluyor. Mehmet Akif'in çok etkili olduğunu o zaman kaynakları belirtiyorlar. İşte Akif bu sıfatla Ankara'da bulunurken bu sefer de diyorlar ki ya senin bulunman için, burada olman için bir sebep lazım. Milletvekili olmasını istiyorlar. O zamanki şartlarda Mehmet Akif'i İzmit, Biga, şimdi şeyin ilçesi Çanakkale'nin, o zaman Sancak ve Burdur. O zaman öyleymiş. 3 yerden seçiliyor Akif. Bunlardan Akif Burdur'u seçiyor. Ya Burdur milletvekili olmayı seçiyor. Sebebi birincisi Burdur'a gitmiş. Orada ahaliyle konuşmuş filan. İkincisi de burada hanımlara bir pay çıkaralım. Mehmet Akif de bütün bizim erkekler gibi hanım köylü. Hanımı Burdurlu. Burdur milletvekilliğini seçiyor. O zaman şöyle usul. Sizin milletvekili seçilmeniz yetmiyor. Meclisin sizi kabul etmesi gerekiyor. Mecliste oylanıyor. Mehmet Akif oy birliğiyle Burdur milletvekili olarak kabul ediliyor. Her milletvekili meclisin bir kütüğü var. Oraya ünvanıyla kaydediliyor. Adam mesela askerse filan paşa. Ondan sonra genel müdürse genel müdür. Müderrirse müderris. Muallimse muallim. Akif'e de İslam şairi yazıyorlar. İslam şairi Akif Bey. Onun resmi mesleği aslında baytarlık. Hadi onu saymadık, işte neyse dergi çıkarıyor, yazı yazıyor filan, başka şeyler bulabilirler. İslam şairi Akif Bey yazıyorlar. Bir bu. İkincisi, dergiyi Ankara'da çıkarmaya başlıyorlar. Sebil Reşat dergisini. Sebil Reşat dergisi milli mücadele döneminde Büyük Millet Meclisi'nin basıp dağıttığı 2 yayından birisi. Birisi Hakimiyeti Milliye, söylemiştik. O Mustafa Kemal çıkarıyor onu çünkü. İkincisi de Sebil Reşat. Onun meclis tutanaklarındaki tanımlaması şu. Sebil Reşat Ceride-i İslamiyesi. Yani İslami gazetesi. Bir İslami gazeteyi Büyük Millet Meclisi basıyor, dağıtıyor. Bütün askeri sivil erkana, cepheye, cephe gerisine binlerce nüsha dağıtıyorlar. Milli mücadele boyunca bu devam ediyor. Arkadaşlar gelelim İstiklal Marşı'na. Malum mücadele devam ederken bir milli marş yazılması teklifi askeriyeden geliyor. Ve Maarif Vekaleti yarışma açıyor. İşte gazetelerde ilan ediliyor filan. O zaman Akif'e soruyorlar. Akif de Kastamonu'da. Çünkü Eşref Edip oraya gelmiş. Çoluk çocuğu da İnebolu tarikiyle oraya gelmiş. Onları karşılamaya gidiyor. Orada birkaç ay kalıyor. Ben diyor bu yaştan sonra yarışmaya girmem. Ayrıca böyle konularda mükafat, para mükafatı mevzu bahis olmaz diyor. Neyse yarışma Aralık ayında sonuçlanıyor. 6 şiir seçiliyor. Ama bu 6 şiir o zamanki Ankara'daki yöneticiler tarafından çok da
matluba muvafık bulunmuyor. Bu 6 şiiri ben okudum. Bilmiyorum içinizde okuyan var mı? 6'sı bir tek Mehmet Akif'in mısrağı etmez. Onun üzerine anladığım kadarıyla oturuluyor ve bunu kim yazabilir diye düşünülüyor. Tabii bizim kitaplarda hep Hamdullah Supi'nin bunu yaptığı söylenir. Aslında Hamdullah Supi'ye kalsaydı bizim milli marşımızı Mehmet Emin Yurdakul'un yazması gerekirdi. Çünkü Türk Ocağı'nı beraber kurmuşlar. Ona milli şair sıfatı vermiş. Yani çok önem verdiği birisi. Akif'le de fikir olarak pek uyuşmuyorlar. Aslında bunu sonradan söylüyor zaten. Biz diyor pek fikir olarak uyuşmazdık ama filan diyor. Bunun ben yine yukarıdan olduğunu, yani bizzat Mustafa Kemal Paşa'nın işaretiyle Hamdullah Supi'nin marif vekili olarak işin içine girdiğini, Akif'e teklifi onun götürdüğünü, bütün şartlarınızı kabul ediyoruz mealinde bir tezkere yazdığını düşünüyorum. Neden Mehmet Akif seçiliyor? Sebebi şu. Yani bazı şiirler bir başarı kazanırsın, bir zafer elde edersin. Onun üzerine yazılır. İşte Çanakkale şehitlerinin şiiri öyle. Yani yolda Mehmet Akif zafer haberini duyuyor. Büyük bir heyecana kapılıyor. Ve gece uyumuyor. Çanakkale şehitlerinin şiirini yazıyor. Ama 1921 yılının Ocak ayında milli mücadelenin geleceği hakkında hiçbir net durum yok. Neden? Birincisi bir iç çatışma var. Kuvayi Milliye biliyorsunuz Ege'de çete harbi olarak başlıyor. Büyük Millet Meclisi kurulunca Büyük Millet Meclisi diyor ki nizami ordu kuracağız ve savaşı öyle yürüteceğiz. Dolayısıyla çete olarak savaşanları da nizami orduya almak istiyorlar. Ama Ethem ve Tevfik, bunlar iki kardeş, Çerkez Ethem, Çerkez Tevfik, bunu kabul etmiyorlar. Bir iç çatışma. Bu hala halledilmiş değil. İkincisi, Yunan ileri harekatı devam ediyor. Eskişehir'e doğru, Ankara'ya doğru yaklaşıyorlar. Üçüncüsü, İngilizler bu Sevr'i biraz tadil edip bize kabul ettirmek için Londra'da bir konferans toplayacaklar. Bütün bunların arasında, yani bu kadar zor şartlarda millete heyecan verecek, ümit ve iman açacak bir şiiri kim yazabilir? Bunu ancak Mehmet Akif yazabilir diye düşünüyorlar. Benim kanaatim bu. Ve Mehmet Akif'e ısrar ediyorlar. Bu iyi bir şey. Yani Akif'in yarışmaya katılması halinde gene birinci olduğundan şüphe yok. Yani onun şiiri emsalsiz, yani diğerleriyle kıyaslanamaz. Ama o zaman diyeceklerdi ki ya adam işte yarışmaya katıldı, mükafat var, şöhret budalası filan, böyle sonradan şeyler çıktı. Akif bunu bir kere ortadan kaldırdı. Yani kendi isteğiyle yazmadı. Talep edildi, ısrar edildi. Bunun şöyle bir şeyi de var. Biri size şunu yap diye ısrar ediyorsa size müdahale edemez. Lütfen bana şu şiiri yaz. Ama şöyle yaz diyemezsiniz o zaman. Akif de bildiği gibi yaz. Zaten öyle diyor. Ben bildiğimi yazarım zaten diyor. Bildiğim gibi yazdım. Öyle yapıyor ve şiiri 2 gün içinde yazıp teslim ediyor kabul ettikten sonra. Benim şeyim şu. Mehmet Akif'in zihninde bu şiir 1912'den beri yazılıyor. Bazı şiirlerinde parça bölük geçiyor. Mesela Cenk türküsü var. 1912'de Balkan Harbi sırasında yazmış. Sonra Çanakkale Savaşı sırasında yazdığı yine Korkma diye başlayan Berlin Hatıralarında bir bölüm var. Korkma cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz falan, muhteşem bir şey. Başka mısralar da var, yani parça parça yakalayabileceğimiz. Ve Akif bunu yazıyor, teslim ediyor. Teslim ettikten sonra yine bu yarı resmi gazetede burada görüldüğü gibi 1. sayfada yayınlanıyor. Yani bu andan itibaren aslında Mehmet Akif'in yazdığı bu şiir bizim milli marşımız olmuştur. Çünkü bu bir ihsas-ı rey'dir. Yani milli mücadeleyi yürüten kadro Mehmet Akif'in şiirini gazetenin 1. sayfasında yayınlıyor. Bundan sonra olan nedir? Bundan sonra biraz usulü yerine getirmek. Yani usulü uygulayalım arkadaşlar. Yani bunu meclisten geçirelim. Bilmem ne filan hikayesidir. Mesela 1 Mart'ta bir görüşme oluyor. İşte Mustafa Kemal de kürsüde yarışma konusunda bilgi vermek için Marif Vekili Hamdullah Supi'yi davet ediyorlar. Hamdullah Supi diyor ki işte şöyle bir yarışma oldu, şu kadar katıldı, 6 tanesi seçildi, bastık size dağıttık ama diyor ben bunu kafi görmedim. Fevkalade hassas dini şairimiz Akif Bey'den rica ettim. O çok güzel bir şiir verdi. Ben diyor reyimi ihsas ediyorum.
Bizim milli marşımız Mehmet Akif'in şiiridir. Ama diyor istiyorsanız siz başkalarına oy verebilirsiniz. Ama bu aslında bu cümle bir bakanın söyleyeceği cümle değil. Hiçbir devirde hiçbir bakan böyle çıkıp da zart diye ben reyimi açıklıyorum arkadaşlar filan demez. Çünkü bir yarışma açmışsınız. Buradan anlıyoruz ki aslında bu şiir kabul edilmiş. İşte usulüne uydurmak için ve nihayet o konuşmadan sonra Hamdolsu Bey şiiri okuyor. Okuyunca da zaten 1. mısradan itibaren büyük bir heyecana yol açıyor. 12 Mart'ta da resmi kabul şeyi var, oturum var. Orada da buna benzer şeyler oluyor. İşte herkes bir laf söylüyor. Mecliste biliyorsunuz herkes bir şeyler söyler. Usul böyledir. Hatta bir milletvekili diyor ya benim de bir şiirim var şunu da okuyun filan diyor. Efendim bir komisyon kuralım onlar seçsin diyor. Halbuki bu kadar süreç ilerlemiş dönüp de komisyon kurulmaz. Biri diyor ki efendim bu halkın şeyinden çıkmalı, işte halk şiiri tarzında olmalı. Öbürü başka bir şey diyor filan. Ama o arada önergeler geliyor işte. Memleketin her tarafından milletvekilleri tek tek veya ikişer üçer önerge veriyorlar. Bunların içinde en meşhuru Hasan Basri Çantay'ınki. Mehmet Akif'in şiirini reye koyalım. Başka hiçbir önerge yok. Ya şu 6 şiiri oylayalım bilmem ne yapalım yok. Başkan da diyor ki Akif'in şiirini reye koyacağız. O sırada da kimse demiyor ki ya hop 6 şiir daha var. Onları sırayla oylayalım filan. Ve Akif'in şiiri oylanıyor. Bir kişi hariç oy çokluğuyla. O bir kişi de Tunalı Hilmi diye bir zattır. O da yarışmaya katılmış ama sırf o bir sebeple değil. Mehmet Akif'in şiiri İstiklal Marşı olarak kabul ediliyor. Neden böyle oldu? Yani bunun sebebini birinci sebebi söylemiştim. Milli mücadele, hilafet ve alemi İslam yazısındaki strateji üzerinden gidiyor. Çok güçlü dini motifler kullanılıyor. Çok güçlü dini bir arka planı var. Bu bir. İkincisi, biraz önce söylediğimiz o zor şartlar içinde Ankara İngilizlere karşı veya düşmanlara, ihtilaf kuvvetlerine karşı kendini güçlendirmek istiyor ve Ankara'da bir İslam kongresi toplamaya karar veriyorlar. Tam bugünlerde. Bu başyazı yanılmıyorsam 11 Mart veya 12 Mart'ta Hakimiyet-i Milliye'de yayınlanan Hüseyin Ragıp imzasıyla Matbuat Umum Müdürü yani Basın Yayın Umum Müdürü bir makale ama bütün kaynaklar diyor ki bu Mustafa Kemal'in fikridir. O yazmıştır veya o yazdırmıştır. Yoksa bir genel müdürün böyle bir şey ortaya atması mümkün değil. Deniliyor ki burada Ankara İslam kıyamının merkezi umumisidir. Yani emperyalizme karşı umumi bir Müslüman isyanı var. Ve bunun merkezi de Ankara'dır deniliyor. Ayrıntıları var. İşte bir İslam Enternasyoneli oluşturacağız. Ankara'da bizden çok baskı var. Toplanalım, bu konuları görüşelim, emperyalizme karşı mücadele edelim diye filan ifadeler kullanılıyor. Ve tabii milli mücadele başlangıçta meclis kurulduğunda Türkiye Büyük Millet Meclisi değil meclisin adı. Büyük Millet Meclisi. Daha sınırlar yok. Misak-ı milli tam belli değil. Sonradan Türkiye ekleniyor. Yani belki buna ihtiyaç hissediliyor biraz sınırlamak için. Yoksa Kuvayi Milliye sadece Anadolu'da değil, Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Lübnan'da Kuvayi Milliye teşkilatları var. Tabii sonradan bu sınırlanıyor ve biraz Fransızlarla yapılan anlaşmadan sonra zannediyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönülüyor. Yani çok genel bir mücadele olarak başlayıp sonra biraz yani sınırları belli olan bir mücadele. Biri bu. Yani biz İngilizlere karşı bir Büyük İslam Kongresi toplayacağız. İkincisi Londra Konferansı malum işte İstanbul'dan gelen Tevfik Paşa diyor ki bizim temsilcimiz Ankara'dan gelen heyettir. Bu tabii Londra'daki şeyi tamamen değiştiriyor. Onun üzerine İngiliz Başbakanı galiba bu 11 Mart günü oluyor. Yunan heyetini daha çağırıyor diyor ki Türklere karşı her şeyi yapmakta serbestsiniz.
Bundan sonra Yunan İleri Harekatı daha da hızlanıyor. Böyle bir dönemde Mehmet Akif gibi düşünmeyen, Mehmet Akif'in bu şiirde ifade ettiği şeyleri aslında kabullenemeyenler dahi tek dişi kalmış canavar karşısında buna oy vermek zorunda kalıyorlar. Bu 1921'in şartlarında isterseniz dinden çok uzak olun, ateist olun, din düşmanı olun. Sizi mecburen bu fikirde birleşmeye zorluyor. Yani İstiklal Marşı üzerinde her türlü fikirden olanlar ittifak ediyorlar. Bu ittifak tabii milli mücadele boyunca devam ediyor ama Cumhuriyet'ten sonra tabii her şey değişiyor. İnkılaplar başlıyor, bilmem ne oluyor ve 1925 yılında bu sefer yeni bir milli marş yarışması açılıyor. Yani bu marşın dini muhtevası, laikliğe doğru yönelen bir ülkede antilaik karakteri her tarafından zaten akıyor. Daha önce gönülsüz olarak buna rey vermiş olanlar bu sefer tersine bir iş yaparak yeni bir milli marş yarışması açıyorlar ama sonuç alamıyorlar. Çok da katılım var. Yani neden sonuç alamıyorlar? Bir, bana göre Akif'in şiiriyle yarışabilecek bir şiir yok. Çıkmıyor yani. Bir de muhtemelen Mustafa Kemal Paşa'nın engel olmuş, ya ne yapıyorsunuz demiş olma ihtimali var. Bir de 1930'lu yıllarda yeniden böyle bir şey başlıyor. Hatta Necip Fazıl'a teklif ediyorlar. O da şimdi Büyük Doğu Marşı diye bildiğimiz o marşı yazıyor. Yani tabii Necip Fazıl'ı da çok seviyoruz da Akif'in şiiri yanında Büyük Doğu Marşı'nın bir kıymeti harbiyesi yok. O da akamete uğruyor. Evet. Süremiz de doluyor. Ben hep saate bakmak zorunda kalıyorum. Yoksa uzun uzun anlatacağım size her şeyi de. Bir 10 dakika daha. Ha, orada da saat var, doğru. Evet. Yani efendim. Saate bakmayın. Tamam. Eyvallah. O zaman da olmuyor. Şöyle bir şey var, onunla bitirmiş olalım. Şimdi malum Mehmet Akif 1925'te Mısır'dan dönmüyor. 23'ten beri gidiyor, geliyordu. Yazın geliyor, kışın gidiyor. İşte Abbas Halim Paşa onu himaye ediyor filandı. Ama 25'ten sonra artık gelmemek üzere gidiyor. Bir de üzerine şey almış. Kur'an meali vazifesi almış. Avans almış. İşte o zamana göre iyi bir para almış. 5 yıl çalışıyor. Meali bitiriyor. Temize çekiyor. 6. yılında göndermekten vazgeçiyor. 1930 veya 31'dir bu. Ve avansı iade etmek için de Elmalı Hamdi'ye haber gönderiyor. Sen diyor benim şeyimi iade et. Seninle biz halleşiriz. Bu şekilde avansı da iade etmiş oluyor. Ve meali göndermeyeceğini beyan ediyor. Ama Ankara merkezi o sırada neden bunu yapıyor? Çünkü dinde reform diye bir şey başlıyor. İşte ezan Türkçeleştiriliyor. Kâhmet Türkçeleştiriliyor. Bunun arkasından yani namaz surelerinin Türkçe okunması gündeme geliyor. Bazı hocalar bunu yapıyorlar. Neden yapıyorlar onu bilmiyoruz. Yani yaranmak için mi, başka bir sebeple mi yapanlar var. Ama onu başaramıyorlar. Belki de Akif'in meali, Akif böyle düşünüyor çünkü. Ben diyor meali göndersem bunlar götürecekler camide Kur'an-ı Kerim yerine bunu okutacaklar. Bu da bana günah olarak yeter diye düşünüyor ve göndermiyor. Fakat Ankara merkezi hep mealin peşinde. İşte elçilik, konsolosluk filan Akif'i zorluyorlar. Akif de bunu vermeyi reddediyor. Malum işte 1936 yılının Haziran'da Akif Mısır'dan vapurla, o zaman nasıl gelinir diye düşünenler olabilir içinizde. Aslında İstanbul'la İskenderiye arasında düzenli vapur seferleri var. Mısır eski bir Osmanlı ülkesi. Bayrağında hilal var ve 3 tane yıldız var. Fonu da yeşil bayrağın. Yani dolayısıyla Mehmet Akif aslında başka bir ülkeye de gitmiş olmuyor. Mısır'a gitmiş oluyor. Mısır çok sayıda Türkçe konuşan,
çok sayıda Türkçe eserin basıldığı bir ülke Mısır. Şimdi o tarihe girsek çıkamayız. Türkçe çok etkili. Bilhassa yönetim ve askerler Türkçe konuşuyor. Ne zamana kadar? Nasır'ın devrimine kadar. Nasır hem onu ortadan kaldırıyor hem bayrağı değiştiriyor. Bu İngilizlerin çizdiği tarzda bir bayrak kabul ediyorlar. İşte böyle bir ülkede Mehmet Akif sonunda artık hasta oluyor, dayanamıyor, geliyor filan. Malum işte hasta yatağında yatıyor. O zaman bile Akif'ten bu meali almaya çalışıyorlar. İşte bir gün bir gazeteci milletvekili gazetecileri var Mustafa Kemal Paşa'nın her zaman işte sofralarında ağırladığı. Bunlar işte Hakkı Tarık filan, Uz gibi, Fahri Rıfkı filan da var ama orada Fahri Rıfkı yok bu şeyde, heyette. Hakkı Tarık ve birkaç kişi, tam hatırlamıyorum. Bunlar geliyorlar, diyorlar ki biz şeyden geliyoruz, Dolmabahçe'den. Paşa İstanbul'a gelince orada malum ikamet ediyor. Hoş geldiniz diyor. İşte paşanın size selam var. Benim Akif'e bir husumetim yok dedi. Eğer öyle olsaydı onu Türkiye'ye sokmazdım. Ve İstiklal Marşı'nı kaldırırdım. Böyle deyince Akif yatağından doğrulmaya kalkışıyor. Yanında da Asım diye bir genç var. İşe bakın. Ona yardımcı olan Asım da korkuyor. Ulan şimdi diyor şair bir şey söyleyecek. İşler karışacak, başımıza iş açılacak filan diye. Akif işte neyse yastık konuluyor, doğruluyor ve konuşuyor. Meşhur, herkesin bildiği bir laf var da o lafın yarısı çünkü. Akif diyor ki ya teşekkür ederim diyor. Paşa isteseydi beni ülkesine kabul etmezdi. Buraya, Türkiye'ye kabul etmezdi. Teşekkür ederim diyor. Ama diyor İstiklal Marşı'nı kaldıramazdı diyor. Çünkü onun hangi şartlarda yazıldığını en iyi o bilir diyor. Burada hani şey var ya, öbür cümle. Bir daha İstiklal Marşı yazılamaz. Onu ben dahi yazamam, işte o şartlar olması lazım filan mealindeki cümlenin aslında ilk şeyi bu. Bunu söyledikten sonra onu söylüyor Akif. Ve buradan şunu çıkarıyorum ben. Bu İstiklal Marşı'nın yazılmasında doğrudan Mustafa Kemal Paşa'nın şeyi var. O yüzden de bir türlü değiştiremiyor adamlar. Değiştirelim diyorlar. Sonunda bir şekilde o değiştirme şeyleri ortadan kalkıyor. Tabii oradaki asıl bu milletvekilleri niye geliyorlar Akif'e? Akif'in parası yok, pulu yok. Paşa dedi ki 10.000 lira verelim, meali bize versin. Yani o zamana göre herhalde muhteşem bir para olmalı. Yani milletvekilli maaşları belki 1-2 bin lira olduğunu sanıyorum. Akif diyor yok diyor, ben onu yani Mısır'da bıraktım. Size meal filan veremem diyor. Israr ediyorlar. Kabul ettiremiyorlar. Akif öldükten sonra da Türkiye Cumhuriyeti bu meali ele geçirmeye çalışıyor. Mısır'a filan adam gönderiyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bir türlü ele geçiremiyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Akif bahsini şöyle bir iki cümleyle kapatalım. Biraz İstiklal Marşı'na çok yer verdik. Çok konuşulan bir konu olduğu için ondan bahsedelim dedik. Biraz da bizim şeylerde çok basit anlatılıyor. Yani Mehmet Akif her şeye rağmen bu iş için seçilmiş birisi. Rastgele değil ve biraz önce söylediğim şey önemli. Akif'ten istendiği için ne yazarsan yaz manasına geliyor. Kimseye beğendirmek zorunda değilsin arkadaş. Ne yazarsan yaz. Akif'te tabii ki onun bir şiir kalitesi var. Şiir dehası var Akif'te. Çok güzel bir şiir yazıp teslim ediyor. Bunun altını çizmek istedim. İkincisi de bu meal konusuna da temas etmiş olduk. Bu vesileyle İstiklal Marşı ile mealin de bir alakasını kurmuş olduk. Değerli arkadaşlar, Akif bizim için çok önemli. Bir edebiyat adamı olarak önemli, fikir adamı olarak önemli. Bir de düşmanlarının bile söylediği bir şey var. Akif'in şahsiyeti eserinden önemlidir. Yani gerçek bir ahlak adamı, bir karakter abidesi. Herkes, dost düşman bunu diyor. Tamam arkadaş, ben Akif'in fikrine iştirak etmiyorum, şiirini beğenmiyorum ama adam insanlık olarak bir numara diyorlar. Bunu herkes söylüyor, dost düşman söylüyor.
Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi bizim Lehçetül Hakaik diye Direktör Ali Bey'in bir kitabı var. Lehçetül Hakaik, Hakikatlerin Dili. Mizahi olarak kelimeli açıklayan bir sözlük bu. Orada cüce kelimesinin karşısında büyük adamların yakından görünüşü yazıyor. Birçok büyük adama yaklaştıkça onun zaaflarını görmeye başlıyorsunuz. Defolarını yakalıyorsunuz. Bilmem ne. Bir de bakıyorsunuz ki ulan bu aslında küçücük bir adammış. Akif ise bunun tersi. Yaklaştıkça büyüyen bir adam. Bu tarif o yüzden burada kullanılmalı. Akif yaklaştıkça hatası bulunan, kusuru bulunan, ahlaksızlığı tespit eden bir adam değil. Gerçekten büyük bir adam. Her bakımdan örnek alınabilecek, çocuklarımıza örnek olarak gösterebilecek büyük bir şahsiyet. Evet, sözümü burada noktalıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Büyük bir sabırla beni dinlediniz. Bu saat biraz yemeğe yaklaşan bir saat. Hafif hafif midelerimiz belki karışıyor filandır. Bana bu fırsatı verdiği için de değerli arkadaşlarımla huzurlarınızda teşekkür ediyorum.